Antes ne'e akontese konfrontu iha Baucau hodi perturba orden públika no kria instabilidade iha munisípiu ida-ne'e. Tanba ne'e, segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Pedro Belo, hamutuk ho autoridade organiza sorumutu ida hodi rona diretamente líder arte marsiál sira-nia opiniaun. Realiza diálogu ida-ne'e para atu bele fó solusaun mós iha problema ba ida-ne'e. La'ós ba problema ida be iha de'it be akontese Aderai nian de'it, maibé iha mós problema lubuk ida ne'ebé mós ohin husi parte autoridades lokais sira, liuliu mós administradór postu no mós xefe sira mós foti kona-ba kestaun, kona-ba kele-kain nian, iha ne'e mós iha na'i veteranu ida mós, señór João mós ko'alia kona-ba problema iha Teulale, ne'ebé mós deskonfia mós iha parte elementu arte marsiál balu ne'ebé maka sira halo taka dalan ba estudante sira. Entaun durante loron hira ona estudante sira mós labele mai hala'o sira-nia eskola. Tanba ne'e maka ohin ita halo diálogu ida-ne'e, maibé diálogu ida-ne'e hanesan hotu-hotu laran ne'ebé maka di'ak. Entaun hetan iha solusaun ida ne'ebé maka ohin ita fó fali ba iha komandu munisípiu, no mós husi parte prezidente autoridade sira, no tan sira husi parte koordenadór arte marsiál husi parte rua nian, husi PSHT nian, no mós husi parte Kera Sakti nian, para sira hotu hamutuk oinsá maka atu fó rezolve problema sira ne'ebé maka iha kraik. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Olívio Freitas Boulesa, husu ba líder arte marsiál sira, hanesan PSHT no IKS, atu kontrola membru sira. Arte marsiál balu ke nia elementu la'ós sira hotu-hotu, membru balu ke nakar ba parke, kareta tun sai dalan, atu ema sira-nia senior sira ohin ne'e deklara katak sira sei tun atu apara WhatsApp. Ini iha parte ida, bidala, estudante sira mai ESA, ne'e tun mai ne'e basa mai, ta'uk mai eskola. Ini sira tenke falta sama-sama. Tapi ida-ne'e ohin ne'e arte marsiál nia lideransa rua ne'e aseita ona fó solusaun problema ida-ne'e. Iha sorumutu ne'e, grupu arte marsiál sira husu ba membru PNTL atu servisu ho neutralidade, hodi kooperasaun entre grupu arte marsiál no autoridade seguransa, hodi kria estabilidade iha Baucau. Hakarak ba você, primeiru, PNTL tenke servisu honestu. Ne'e ba ona se ba nia. Se PNTL mak servisu la neutru, mak hanesan ohin, mak servisu hamutuk ho líder autoridade, ba administradór postu, hanesan mós xefe suku, hanesan mós líder arte marsiál la servisu hamutuk, maka sei akontese. Sei akontese, ne'e ita la sente, mai ita bá ko'alia, tanba saida, ita la koopera hamutuk. Hola parte iha diálogu ne'e, líder sira husi PSHT, IKS, KORKA, Pajajaran, Wushu, THSTHM, no autoridade sira husi postu administrativu neen. Feliciano Venâncio Belo, GMN.